Hejka, z tej strony Gwiezdny jednorożec. i dzisiaj będziemy robić Gniotki. squishy z papieru, więc tak, potrzebna będzie kartka na pewno i musimy ją zgiąć sobie na pół. Ołówek i linijka. No jeśli będziemy coś takiego rysować, to będzie potrzebne. No oczywiście kredki, żebyśmy pokolorowali, ale nie musicie, możecie sobie białego zrobić. No i taśma i żeby wypchać do środka, czyli na przykład jakaś folia. No dobra, no to zaczynamy. No dobra, to co rysujesz? Czekoladę. Ja zrobię sobie tęczę, bo w sumie pomyślałam, że będzie fajnie to wyglądać. Więc tak na razie narysowałam. No i jeszcze sobie zrobię. Ty też możesz robić Dobra, więc tak wygląda moja na razie tęcza. I ja już chyba zacznę ją kolorować, bo w sumie chyba wszystko w tej tęczy. Gwiezdny jednorożec zrobi sobie czekoladę i zaraz wrócimy, jak narysuję. Dobra, ja wziąłem sobie kolory. Wziąłem sobie czerwony oczywiście, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, no i różowo-fioletowy. Ja sobie je zatemperuję teraz, bo niektóre są takie tępe, no i koloruję. Ja już mam taki kształcik czekoladki. Teraz będę rysowała wszystkie kontury. Ja jeszcze temperuję ostatnią kredkę. Oj, jeszcze. Jest już skit, więc sobie koloruję. Dobra, to zaraz wracamy. Dobra, ja już prawie narysowałam sobie tutaj, jak to ma wyglądać. Jeszcze na dole dam niebieskiego trochę. No i będzie gituwa. Dobra, to ja koloruję i pium, pum, więc tak na razie wygląda. A mój wygląda o tak. No, będzie kolorować sobie Gwiezdny jednorożec, a tak moje wygląda. Jest czerwono, na razie kolorowana czerwono-pomarańczowo, ale zaraz będę jeszcze kolorować sobie żółtym, no i później zielony, no i tak dalej. Więc zaraz się widzimy. Bam! Bam, więc tak wygląda tęcza na razie. Rysowałam żółty i zielony. No i został mi ostatni tylko niebieski. Czekajcie, to on mierczy. A, tutaj, dobra. Taki niebieski. No i jeszcze uśmieszek. No i Tak wycinamy. wygląda czekoladka. Mega ładnie. No, robię na razie kontury i zaraz zrobimy. Patrzcie, tak na razie wygląda moja tęcza. Teraz sobie będę rysować kontury takimi oto flamastrami. Jeszcze innymi kolorami, ale no co wiecie. Tak wygląda moja czekoladka. Jest kolorowane, więc zaraz wracamy. Bam. Tak na razie wygląda tęcza. Są kontury, jak widać. No więc ja będę jeszcze rysować chyba oczka, buźkę, no i wycinam. A moja czekoladka wygląda w ten sposób. No więc git. Więc Więc pum. Tak wygląda to moja tęcza. Ma uśmieszek, oczka słodkie. No. I będę Tak ją wycinać. wygląda mój na razie. No. Ja biorę sobie nożyczki. No i tniemy. Dobra. Wycięłam sobie tak. I zrobiłam tak, żeby w środku było o tak. Żeby można było rozłożyć. Biorę sobie taśmę. Ja mam taką dużą. Ona jest przezroczysta, ale jest trochę żółta, dlatego tak widać. No i sobie bierzemy kawałek taśmy. Naklejamy. No i zaraz wam pokażę, jak to działa. Dobra, patrzcie. Tutaj mam mojego gniotka, który jeszcze nie jest gotowy. I sobie leży tak. Bierzemy taśmę i kładziemy sobie i na przykład naklejamy o tak tutaj. Bierzemy tak, odklejamy. No i przewijamy na drugą stronę, tutaj tą końcówkę, co nam została. Uważajcie, bo tutaj może się kleić i najlepiej... Dobra, nieważne. Tak. To jest bardzo trudny moment, więc polecam wam, żeby ktoś wam pomógł w tym. No dobra, już jest gotowe. Tutaj trochę obetnę. No i
Jak widzicie, tutaj już jest gotowe. Tutaj jeszcze obetnę albo tak nakleję. No i dobra, widzimy się zaraz. Dobra, patrzcie, tak tutaj jest obklejone. O, sorry, tutaj coś wyszło. Dobra, zaraz obetnę. Tutaj macie taśmę, jak widzicie, i tutaj się nam kończy taśma, więc zaklejamy kolejną Tak warstwę. wygląda mój gniotek. Dobra, zaklejamy kolejną warstwę taśmy. Gdzieś tutaj i żeby równo było, czekajcie. Dobra, tak, tak i tak. Odklejamy. No i tak samo tutaj macie taśmę. To ją po prostu tak zawijacie. Możecie wyjeżdżać przy kolorowaniu dolnej części, o tutaj. Bo i tak będziecie wycinać, więc możecie wyjeżdżać. Dobra, tak to wygląda, więc zaraz... Dobra, więc tak wygląda. I musimy zostawić tutaj otwarte. Dobra, wziąłem sobie taśmę, odłożę sobie na bok ją. Przykleję, wezmę sobie tak. Raz, dwa, trzy, 4, 5. Zależy jakiej wielkości ma gniotka. Dobra, i tak. Otwieram sobie gniotka. Wkładamy palec. I teraz bierzemy sobie folijkę, otwieramy. Wsadzamy rękę, ugniatamy. No i wkładamy do naszego gniotka. No i tak po kolei, aż gniotek będzie pełny. Dobra, już jesteśmy. Teraz gwiezdny jednorożec sobie wkładam. I ja też wkładam. Tak na razie wygląda. Jeszcze nie zakleiłam, ale jeszcze sobie włożę kilka. Gdy już tak macie... Aha, dobra, nieważne. Gdy już macie tak, że Wam wystaje, to po prostu wkładacie tak. Tak robicie, no i po prostu zaklejacie. Więc widzowie, jest wymarzony mój gniotek i patrzcie na to. On jest taki super. Najlepszy gniotek jaki jest i taki ładny. Polecam Wam. Teraz będę pomagać gwiezdnemu jednorożcowi, bo no, ja zakleiła tutaj, więc trzeba zakleić i dopiero wsadzić. Więc zaraz wracamy. Dobra, więc ja sobie jeszcze więcej trochę wsadziłam i już obklejam gwiezdnego jednorożca. Biorę sobie taśmę. Tu jest koniec, tak wygląda. Tu jest koniec. No i ja sobie po prostu nakleję. Tak. I teraz na drugą stronę. Tutaj obetnę sobie trochę. Będzie łatwiej. Tu i tutaj. Tak. Teraz to sobie tak położę, to nie. I to też. Będzie po prostu łatwiej. No i to naklejamy tak. Tak. No i to do przodu. Tak. No i kolejny raz tak. No i gniotek jest gotowy. Ja jeszcze swojego zaklejam i próba testu. Więc tak wygląda gniotek, tęcza. Jest trochę pognieciony, bo go wgniotłam, ale jest mega fajny. Patrzcie. No, jest super. Teraz Wam pokażę czekoladkę. Tak wygląda czekoladka. Jest bardzo fajna. Patrzcie na jej minkę. No, słodziutka, no nie powiecie. Więc to tyle w tym odcinku. No i Pa! pa!